Kudala ndithetha ngodondolo oluva bunzulu nobunyele bomlambo. Olwam ndilusebenzisa entliziyweni ndiva ubukhwele bebambo. Ndiqala ngozoba umfaniso-ngqondweni walowo uyakuthi xa egxojiwe andiphose. Olwam ndiluqabe amafutha ndalumbathisa ngomgquba. Ndakukhupha esemgqubeni ndilunike umalume ndithi igama lesidoda ndithi ngumnqayi. Udondolo lwam aluyongqayingqayi. Ndilikhupha kube kanye ndicheba inkqayi. Ndifuna kube ngathi kuphunywa esuthwini kundilise kuhamba luphathwe yindoda enesidima nesithozela. Hayi ifokofoko oza ndibona sele lisozela. Udondolo lwam lwakwabuhlobo. Isiziba eso ziintliziyo zasebukhweni. Indlela yokuthetha imathe izinze icikoze. Malume ndithembe wena. Isiziba sivuka ngodondolo. Inkqayi ingena ngentlonhlo. Sele ixakile nje kanti ibiqale kancinci siyijongile.